Check it out. Your love is so amazing. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. Your love is so amazing. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. And I never get enough of your love.
my God, my God. Oh, you give me that joy. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserved. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace like never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about
without borders. Let me work. Call me. Take me deeper than my feet could ever work. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me work upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery and oceans deep. My faith will stand. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. When feet may fall and fear surrounds me, you never failed, and you won't stop now. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me. Spirit, lead me. Spirit, lead me. Take me deeper. Take me deeper. Take me deeper into you. Is without borders. Let me work upon the waters. Me, take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be much stronger in the presence of my Savior.
Ma lole soe fua. Tai a manuia. O le aso le nei. Ia tato fia fia, ma oli oli ai. This is the day that the Lord has made. We shall all rejoice and be glad in it. God is good. All the time. All the time. God is good. And the nei lua tuma. Taimiuma. O Maya. Se I o tato tapo ai atu I lea tua.
Amuia I lato uma, o e matatau I le alii. O e savavali I ona ala. A wā te ai mea, e ngā lue ai o lima. E ate ole manuia, e ate oi fo'i le lei. Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Tato te talo. Lea tua whāwawau, ua mātou poto mai. E whāwhetaia, ma tapo ai atu I lawa whio I le nei tai au. O te tai au tā ua, moi mā tole whānau, ea vea ai lo mātou ola, e auna atu ia te oi. Mātou maua le loto tele, I le whaatasi mai o loa nganga pa ia. Whaamanuia I le leisau ninga. I o longa maa lie, I la whaafonga, le nei tapoa inga. Ona o Yesu ke riso, le ali whaola, ua mato te talo, atu ai nei. Amen. O le viinga le atua ua saunia e le aonga so sa ma le atolou.
Kiriso e. O ni ba o ia whanau. Let the kids be. Tu mai ta mesi o mai ia teia. Nero tātu mo. Sa ningo pa ia. O le baptisonga. Sa ilinga. O e tau ainga I le tua. E whailo ai le whatuatua o matua. Ia e mese ai foi. Se ola tali tonu foi la ofia. Ia I le neitu lao le aso. Se I whaala talata mai matua I numa I nei wha mai mole. Mo le sauninga, le sakalameta, o le papisonga. Whaafonga mai a. I miso upo le talo lelei o le tātou o li o Iesu ke riso. Mai ona maliwa ane leo Iesu me whetalai atu ia I latou. O whape atu. O tuina mai ia te au le pule o malava I le langi. Ma le lalo langi. O le nei. I o tau o atu e whainu o malava masoo. Baptiso atu ia I latou I le suafo le tamā, le atalii, ma le anganga pa iha. I o tau ao ia I latou, ia tausi me uma o te whai atu ai ia te o tau. Whaauta foi, o te ia te o tau I aso umalafa, e o I le ngāta anga. Le auso pele ia ke riso, e le lei foi le toi tatu sa ili manatu, mana tua le winga le loto le nei sa uninga pa ia o le baptisonga. O le baptisonga I le vai, I le suafo le tamā, le atali ima le anganga pa ia. O le sa uninga pa ia lea. O whailonga ina ma mau whailonga ina aina tātou. So o whaatasi ma ia. Mo le tātou au wai I whamanuianga o le whengainga. O le whailonga foi lea o le whanau whawina o le whengainga. Fai longa foi lea o le fa moi moi. O le ekalesia ma le tua. E ala I le nis sauninga pa ia o le baptisonga. O tangata ua tatau ma tonu ai le nis sauninga. Ia o e ua fatuatua fa mauni. Ia e misi ai foi o alo ma whanau pe ni ai le nei tai au. O le tuina mai o latu matua. Ia po matua fai. I le fatuatua fa kirishana. Tātou tatonu ma tawami o tonuina I tātou. Ono le whaatinonga na whaia le tua. E ala I rona alofa tunoa. I le talia ai o sostasi. Ma tua po le laititi. E awai le nei maftanga. Ale I kalesia ina wa papa tisoina. O fola mai foia le li. Ono o ia tia le pule. Le whaitalia. Vala awina ma filia I latou uma. I le mafutanga le au whatutua. Pa mai le tua. Ua le filia o e o tau. A ua filia o tau e a. Baptisonga. Stasi le nei o me alofa tā ua e ala I lona alofa fua mai. Le baptisonga o le tamititi. E awa I mātua na oa I latou. A oa I whanau ia popo inga ma oa inga le li. Ma ia wha moe moe le a maua e le whanau. Ono le ngā luenga ma le fisosoni mai o le anganga pa ia. O le tū foi le kānesia, ia I foi lona pito la au te wawe. Ia I le ngā luenga e au na tātou wha foi ma wha nu uina. O le a uina ia o alo ma whanau. I le o langa ma le soifua wha tua ia ke riso. Tulai mai I matua whaman mole. O le melea, e te tauna o whesiri atua I ate o tau fo I matua. Po o tau fola atu ea. Ono le fisoswani o le tua. O le auto tau sia ma o awina nei whanau. E a vea ma ke risiano. E tusa ma whaatununga ma pua inga le li. A whai o lea,
I o tau tali mai, wa mātou wholawhola atu, o le a mātou whaia lava. Walau atu ma le whaanoano o le mamalu lau au fia, se I laulau tutu mai. Tau foi na ofesili atu ia te outou. Le au soe, po outou fola mai ea. Ono le fiso soani o le tua. O le autou tau ave foi le outou tiute. Ea o atu ma fiso soani atu. E nai whanau. E nei atu puae o ia e whai makerisiano ma tangato le ekalesia. A whai o le i outou tali mai. O mātou fola atu. O le a mātou whai lava. Sei tātou tatalo. Le tua mamana. Na fio mai lo walo pele I le lalo langi. Ina ia whaulaina I mātou. Na ia whaatonuina mai fo ina ia pāpatiso ina umanu. I le swafo le tamā. Le atali ima le anganga pa ia. Se e alofa ma whaafafonga mai le tatalo o lau whanau. Ina ia tusai ma lau finangano. E te whawa I atu lau alofa tu noa. I alo ma whanau le a pāpatiso ina nei. Ina I au fia ma tu mau I lato. I le mafutanga o le au whatutua. E ala ia Yesu Keriso. Amene. Ma amene. Alala mai whamanmole. Ia mo aloa fia baptisoina mo nei taeao. Jocelyn Nelly Lillian Curley Ole Tamaitai. Date of birth January 21st, 2020. Place of birth University Medical Center, Las Vegas. Ole Tama Ferguson Curley. Ole Tina, Jamie Tauinola. Jocelyn Curley. O te baptiso atu ia te oe le swafo le tua taba. Le alo ma le nganga pa iha. I whamanui atu le tua ia te oe. Whapupula atu ona whafonga ia te oe. Ia sanga whamanuia ia te oe le afina. Ia manuia te le oe le afina. That's the Holy Spirit in her. Don't worry. June Ainga Salamalama Curly. Ole Tamaitai. Ason Whanawai, October 5, Lua Afe Maleono. Ole Maota, Ole Whanamai, Le Weed Army Community. I Fort Owen. Ole Tama, Ferguson Curly, Tina, Jamie Taunaola. June Curley. O te baptiso atu ia te oe le swafo le tua tama. Le alo, ma le nganga pa iha. Ia whapupula atu ona whafonga ia te oe matausi ia te oe. Ma ia sanga whamanuia tele le tua ia te oe le fine. Mikaele Pan Curly, Ole Tama. Lason Whanawai, January Lufutolu, 2005. Ole Whanamai, Weed Army Community, Fort Irvine, California. Ole Tama, Ferguson Curly, Tina, Jamie Taunaola. Mikaele Ben Curley. O te baptiso atu ia te oe le atari. I le swafo le tua tama. Le alo. Ma le angang pa ia. Ia sanga whamanuia le tua ia te oe. Ia papula atu fo i ona whafonga ia te oe.
Ma ia tausia oe I lona whaavavau. Manuia tele oe la tali. Thank you. Bishop Sefanaia Fai Upu Whalawhani. Ia masalo ele au ai mataimi. Whengau Iai Jasmine Savannah Le Isiaopo. Ole Tamaitai. Le Ason Whanawai. Me Asolima Lua Afe Luas Futasi. Ole Whanamai General Hospital, San Francisco, California. Ole Tama Sani Maamea Siapo. Ole Tina Janela Faulalo Siapo. Whengu iai. Kia pō. O te baptiso atu ia te oe le swafo le tua te mā. Le alo. Ma le ngata ia. Ia whamanui atu le tua ia te oe. Ma ia tausi ia te oe. Ia papula ona whafonga ia te oe. Ia so umo le wola. Ia manui oe la. Kulei Haulani Elena Tapsoa. Ole Tamaitai. Ole Ason Whanawai, Iulai Lusutasi, Lua Feluas Mutasi. Ole Whanamai Kapiolani Medical Center, Hawaii. Ole Tama, James Simi Tapsoa. Tina Shamaine Fuimono Tapsoa. Ko lei haulani, Elena Tapsoa. O te baptiso atu ia te oe la fine, I le swafo le tua te mā, le alo, ma le anganga pa ia. Ia sanga whamanuia le tua ia te oe, ma ia pupula atu ona whafonga ia te oe, ma ia tausia oe la fine I lona whaavavau. Ia manuia. Ari Tritakulu Kavu Tofaiono. Ole Tamaitai. Date of birth, July 21st, 2021. No, February 12, 2021. St. Rose Hospital, Las Vegas. Ole Tama Jeremiah Enrico Tofaiono. Tina Melania Elaine Lindman Kabu Tofaiono. Ari Tuidekulu Kavu Tofaiono. O te baptiso atu ia te oe la fine le swafo le tua te mā, le alo, ma le anganga pa ia. Ia whamanui atu le tua ia te oe. Ma ia pupula ona whafonga ia te oe. Ma ia tausia oe lona whaavavau. Manuia oe la fine. Cassius Nathaniel Tofaiono. Ole Tama. Date of birth, August 24,
2021, o le whanamai St. Rose Hospital, Las Vegas, o le tamā a inga whaimea so'o Louis to Whaiono, o le tina whawila to Whaiono. Cassius Nathaniel to Whaiono. O te papatiso atu ia te oe le atali, i te soafo le tua te mā, le alo, ma le angang pa ia. Ia whamanuia le tua ia te oe. Ia tausi ia te oe lona whakapau. Ia whakapula ona whafonga ia te oe. Ia manuia te le oe le atali. Whaftai. Sei tātou te talo. Mita whai hae o mātou loto manga. O le o whaofia nisi o lau whanau. I te tonu le mawhtanga le upa ia. Mawhtanga le au whatuatua peo le e whinangaro ina. Ia mātou o ia pāpatisa o ma le larolangi le swafo le tua tau taspa ia. Ta ma, o a mātou tau tinonga le nā. O le ua whata tuai ma le anganga whaaloana. Ai whaalango atu I lo mana. O wā whaiva wha mātua. Whaiva wha ai kālesia. Whaiva lau whatutua. Ia mātou o ina, ma o atu. O ala umatau I lau mawhio. Ia angana lei, ia alo ma whanau ia te tonu la inga. Ma ia whapenane e whamanuia ia I lātou. O lātou mātua ma aina. O tuina mai. A wā le papatisonga. I le swafo le tua. O mātou whaafutaia. Ia mamamoli atu ai pēla mātou whaafutaia I atu oi. Amen. O le vinga I le atua, o saunia, e le aonga so sa, ma le autolamu. Check. Wait, Tina said you had to put it in the middle. Yeah, but the mic wouldn't take both of our voices. Yeah, so let's just put it in the middle. No, it's
Malo le sui fumawa. Malo le langi ma. Talo fala sunga le toina. Ia ma le tina le ngā luenga. Malu ia toe Etena Fou le au whai ngā luenga tofu. A mesi ta mama tina o lava yalo ma whanau. Malo le sui fua. Te au totoa, te au li. Ia leo so tuli le whalo le tua. Tana le asisinga le ne asu. Ia lo manuia o tātou matua. No whaalo, ma le mamalu le ainga pa ia. Malu le au whai ngā luenga. Ta mā malo lo. Tina malo lo. Malu le au whai luenga. Tia kono. Mesi sunga ia wā umwhalitua. Ia lo mawalunga le anga leo le tua. Ia talamai le tātou tamato ina. Ia kenape. Ia watoe o atu I mauta ngasi. Ia wāne sa ilinga malosi. Wau ia o talamai o lo manuia le tātou tamato ina. Malo lo. O le tina ia Naomi. Ia lo moli mai ano lo whaanga. Ia lo kointin pēr tina. Ia wāne koviti. Moli mai lo whaanga ni pa ia le tātou nu. O le whionga le tia kono ia tangaloa. Ia lo iai o ia le moto sulfaing. Ia wātong fitinga iona au. No lo le kālesia o lo manuia. Tala fia foi le nei tai au. Ia sa whengai le. Sunga ia vesi. Ia ma tautonga. Ia whalia le lofo le tua leo a wain. Sauninga le nei aso. Manu malo le Iesu Kirisu. Vi elo na ngalei. Ia le mamanu le tatonu. O lo manuia ilo na lofa mno ngalei. Whalinga le mat whaluan whaftai. La ke riso. Ai se mea tō te mana na o I ai. Ia o tō le atu I le atua. I le te talo. Ma le wha tonga, ma le wha tonga, a toa ma le wha petai. O tātou talo sanga, o le te talo le wha petai, o le asau nia e Queen Mary Awelua. O le tat... Oh, sorry. O le te talo o le wha petai, o le te talo o le whātua e senga, o le asau nia e Jacelyn Salvao. Ai maise o le te talo o le manaonga, o le asau nia e Ana Maolangoleo. Tātou whao maolo alo atu, I luma o le atua, I le te talo. Le atua tolu tasi pa I ai. O mawalunga, mamamalu le nei tai au I loa whio mai. O loa lofa, ua siri lava lea. Ua tele ai upu I manu, ai tau le langona ni leo I mala. O le whawhetai ma le vi inga I tu mau lea I loa whio e whawawau. Mātovi ia oele atua le tamā, a wā ua mātua o lia manuia le Lotu Tamaiti o le nei tausanga. Whawhetai se manatu I lo mātua atu nuu, e a vea ai le nei aso sā e whai e mātua le whanau ma mea whaingaluenga le atua. Mātua whawhetai I loa lofa tausi, o loo manuia le tamā ngā luenga, ma le tina le ngā luenga. Le loa le nei mafutanga, se ia pa ia mātou le whanau. Mātou moli mawina lo lofa tau muli, le olo o malua I pēle so I fua ma le olo o lo I kālesia. Vi ia pēla wa fio, ona loa ao maa fola. O le tausina I le tino, ai meise ai le so I fua whale anganga. Whawhetai whamanuanga I tele, whaangaina mo I mātou e tausanga o mātou tangata. Mātou langona le whamanatu tā ua, o lo tutoni iau a whionga pa ia. Ia sangavi ia pēla wa whio, a wau upu o le ola e whalangulango ai le savalinga o mātou tangata. Mātou tisa I le manatu wai taimi whengatā o le nei o langa. Whawhetai le whaiva o mātua, le tausinga o mātou le whanau,
E ui lawa na mātou whālunga tā ma le leo siusi tai. Ai le whawai vai ai le ngaluenga lofa o oelo mātou tamā. Vi ia pelo a fio, ona le ngaluenga tau musu loa ngapa ia, o lo fina o pia ma o mātou loto whangata. Ai le fo i ai, o lo tu mau pia le feso soani sili o loa ngapa ia, le o mātou tangata le whaingo fiu. Aoli sili o le nganga vivi I le ne tai au. Yesu le ali I whaola. Le ke riso manu malo. Na o fo mai so I fua maleola. Yesu I tūlanga ai o mātou tangata angasala. O lana whaola tanga. Ua whawawau ai le wha moe o le tangata. Ia tūmaui loa fio le vi inga ma le whaani tanga. Le whawhetai ma le wha malo. Ona le mawalunga loa lofa, moe mātou le whanau, ona Yesu a wala atu ai le mātou nganga whawhitai. A mātou wa aile sa taro, ona longona leo lofa. E ui lava I le tele o lo lofa tūnoa. Le nei ua mātou lai, e pei ona wha leo ina I le mātou whakasai. O le upu moni, e le tala whianga I mātou le whanau, ma loa lofa wha maoni. Le atua le vavau, upu no lau whanau I le loto ua whau mawalano. To tuli atu o mātou nganga I luma o lau fio. Mātou whaatangisia le au whaamangalo a oi lo mātou tama. Whātou e se atu le atua pa I ai. Ono e le tele o taimi. Ua mātou whaatua na I lau fio malo whinangalo. Ai whai lava le mea o lo o mana o wai o mātou loto. Ua vea le nau I tuina nanga o leo langa. Ma ua whae lea maala ua mātou ma mawese ai le tangata ma oi le atua. Whaamangalo le whaamaoni o lau whanau. Tele o taimi. Ua mātou le usustai o mātou mātua. Ai mai se lave o oi le atua. Ue le fia mātou e te talu atu. Ma whai tau I au fionga pa ia. Whaamangalo mai le vai o lo mātou o le whesotai o le whea alufani. Tama, ue tau lailo ngō fia o mātou tangata I whainga le whili. Ona whai lea maala e mātou te ale wai. Mātou te se ai mai lo whinangalo. Ia I taimi mātou te tau solomuli ai. Mātou te tele whamaoni ai le ola o whainatu mo lau fio. Ma le whai o lau ngaluenga. Le li e. Alofa whaama ngalo mai o mātou vai inga masani. Ai mai se lava pe a mātou whaatani ngatuli e le whai o lo whinangalo. Ai fia mea whaato sina. Ua whai ma wha lave o lo mātou o lo mafuta. Ma lo mātou o lau auna mo lau o fio I aso whai soo. O nei mea uma o mātou vai ma le lea totu ai. Ai tali tonu ma wha lango I lo lofa wha mātua. E mangalu ai mātou le whanau. Le atua pa I ai. E walau atu I le awatele. Alofa whaamangalo I mātou. E ala li tu noa lofa. Le nāma liwai. Ma toi tu manu malo no mātou ali. Se e fo ina mai mo I mātou ni loto fou. Langono fou. Ma whauwhanga fou. E whauwhoina ai fo I ma o mātou tangata tama whai.
mo oi ma launga luenga. Ono Yesu le li faola. O le atua, o le whawhawhonga te talo. Au mātou sa ili atu I lau whinangalu. Se I tō manga maali e se sa luiluinga. A mātou le whanau. E tū ina atu le nei asu whapitoa. E whasino mō mātou le whanau. Se I whai loa atili. E tupunga o le malosi. Ma le pongai. O le ola na sa tō tō Yesu. No mātou li whaola. Mai le amatanga. I sanga tū maua whaamanuianga. I lunga o mātou matua le whaleanganga. I atumu pēle utu. O whalu manga. O tamo a inga. Whaso soe e salangi ai lo la soifua o ana. Ma maua pēle lo la maa losi. Au whea ngai pēa ma le tau singa o launga luenga. Ia whape foi ona whaso so lofa atu. Au whamanuianga mō mātou, uma o lau e kalesia I Etena Fou nei. Ia whoai le whamaoni e tusi ma tiute whamatua. Ia awe esi whaingatā, a ia whai tupu le file mui taimi uma. Ia maua le wha tusi ai, e whela lofa ai, mai e tū mau I le whela whani. Whamanui atu I mātua, po au auna wheasiasi ai. Ua mawhai ona tātou whai sauninga whātasi. Mana tua pēle angi whaamatangi. O le nei whaamai whaingatā. Mala loloa. Mātou te talo, ma lau whaamalu malunga. Lau pui puinga o mātou ma. I nei whaamai whaingatā. Sei e whaamawhanawhana atu. I e o lau whalo longa ina pēa lea nganga. Le leo le ma liu malioti. I lea I tū, ma lea I tū o le lalolangi. I e pai atu lo file mu, I a ai o sulu whainga. Po o whale mai, I le e tau whale mai, ma le maa ngalo. Sei e lofa I lo mana whaamalo lo. I e pai ane, ma pai ifo. Ai mai se nisi o whanau, ua a fia le mai o le ka nesa. Ma isi lava mai e sese. E mana tua ma le o whanisi o te māma tūtua. O Lotu tonu I whale mai. Ma isi ti nāma whanau o le nei e ka le sia. I e talo sia pē I talo sanga. Ai mai se foi o le nei vai tau, o Lotu tupu mai ai pēr, whawhita uli, ona o langona, whainga tau tangata. Ia whaali lau ami o tonu. Whai loa lau pule au au. Ai ia sili ona atangia ai, le alofa whake riso. Ina ia pule au, ai loto o tangata, ua whaina I tu nanau, o le nei lalolangi. Tutupu pēr foi, taua mi misa, a toa ai ma whē vai e inga. Nise o whawhitauli ma whainga tā tutupu pēr I lo mātou, sisi o manga. Ai mai se le vatao o malo, mātou te talo pēr mo lo file mu, wha lia le lalolangi uma. O le wha moe moe o le neitai au, I e tau whailangona I mātou le whanau, le tau a. O lea vema ave wheau o lao fio. Te mā, au ina I mātou I le wha tua. E mātou whaalongo ai ma le manino I au a fionga pa ia. A fio mai ta mai ai, sei e tōtu lua ina mātou uma o lao whanau. Ine ia ne nea ai se o mātou, tau mawhainga le ato soa. O le mātou te talo lea e o fuaina atu whātasi. Ma le tele mana onga e ala I le suafu manu malo Yesu Keriso. Amen.
Tato toi vivi atu I le atua. I le pese ua saunia, e le aonga aso sa, ma le atolou. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Saili mua mua le malo ale atua malo na miotonu ona fa popoina le la le iate oe. Alleluia, alleluia. Tua malona miotonu ona fa popoina melele iate oe. Alleluia, alleluia. Ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall find, and all these doors shall be open unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes.
Tātou te talo mo le fuai. Tama pa iae, leo le manuia. Lea na e whaasoa mai mo I mātou le whānau. Mātou talia ma lea nganga whaawhetai. Ai sila sila tama e fia whai manuia lau whānau. Ua mātou fuai atu le neise eleni mo lau a fio. Ia whaatupu tele ina ai, lau fina ngalo. Wha manuia, ia ua saunia le nei tau langa. Ma ia e alofa, e whaapa ia I le nei fuai. Ona o Yesu Keriso le whaola. Amene. O le whaitau wina o le tusi pa ia. O le a whaitau e Christus Solia ma Jalen I la lio. O le tusi fight. O le whaitau wina o le tusi pa ia. Tusi filifilia mo le nei tai au. Ua maua mai le whengai ngā fōu. Le evangelia Ioane mata upu e ongo. A e le a o whaitau wina mai I le whai upu e lima. Se ia o I leo I le se furuwha. Whawhawhonga mai I le a whionga pa ia a lo tātou atua. Ona te pā e ai leo Yesu ona whawhonga. Ua sila atu fo'i. Ua mai a te ia le motu o tangata e toa tele. Ona whetalai atu lea o ia ia Filipo. O I whea tātou te whātauina mai ni a reto. Ina ia ai lātou nei. Ua whāpe atu Yesu. O lana tofo ia te ia. A wā ua sila fia lava e ia le mea o le ana a whaia. Ua tali mai Filipo ia te ia. E le lava a reto. Pe a whātauina ia te nari e lua se lau. Ina ia tofu I lātou masina mea I titi. Ona whai mai lea o ia te ia o le tasi ona soo. O ane te rea. O le uso o Simona Peteru. O loo I nei le tamo o ia te ia a reto ka rite e lima. Mana ia iti e lua lau. Ai au mai ia mea I lātou e toa tele. Ona whape atu o leo Yesu. Ia o tō whai ane ia tā o te tangata. E tele fo'i le mutia I le mea. O lātou tā... Ona lātou tā o toai lea. O le tau o whai o tane. Pe lima o afe. Ona tango lea o Yesu I a reto. Ua whawhetai. Ona tufa lea I e tā oto. Ua whapea fo ima ia. Ua awatu whaitalia I lātou. Ua maa ona lava I lātou. Ona whetalai ane lea o ia I ona soo. Ia whaapotopoto toia ainga. Ne I aini mea e mai I mau. Ona whaapotopoto ai lea. Ua tutumu wai ato e se funu male lua. I toia ainga o a reto ka rite e lima. O mea iena te toe iena a ai. Ua I loa I e tangata le whailunga na whaia Yesu. Ona whapea lea o ia I lātou. E moni. O lea lava pera wheta le e nei. O le maliu mai le lalolangi. The Gospel of John chapter 6, I'll be reading from verse 5 to verse 14. Let us hear the word of God. When Jesus looked up and saw a great crowd coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, 8 months' wages would not buy enough bread for each one to have a bite. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up, "Here's a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish.
but how far will they go among so many? Jesus said, "Have the people sit down." There was plenty of grass in the place, and the men that sat down, about 5,000 of them. Jesus then looked to the loaves, took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of 5 barley loaves left over by those who had eaten. After people saw the miraculous sign that Jesus did, they began to say, "Surely this is the prophet who has come into the world." Ia whamanu ia mai lea tua I le whaitauina ma whalongolongo I ana a whionga pa ia tumau ia te ia le viinga ma whawhetai e leonoa. May God bless the hearing and reading of his holy Bible. May all honor and glory be unto him, now and forevermore. Amen. O le tātou whalaunga mo le nei aso. O le tua whawhine, ia whola o le la fui maunu. God is good. All the time. God is great. Every day. God is beautiful. Period. Okay. O la unga le suafa malu le atua tama, le alo, ma le anganga pa ia. Wa maua se upu e te e tātou whanau e le tusi sa whaitauina. Ioane mta upu e ono, whai upu e lima, se ia o o fufa. John chapter 6, verses 5 to 14. O le matua wa ofi filia o lo i whai upu e iwa e whapea. O lo i neile tama ia te ia, a reto ka rite e lima, mana ia iti e lua lau. Ai au mai e ia mea ia I la toi tote. O lo i nei le tama ia te ia ka rite e lima, mana ia iti e lua lau. Ai au mai e ia mea ia I la toi tote. Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far would they go among so many? Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 fish. But how far would they go among so many? O tum tatole nei tai au, o mea la iti o veo ma faula ino tōteli. Little things have saved many lives. O a reto ka rite e lima, mai a iti e lua. Ma le tama I titi whatau waa, na whai e Yesu e vāwenga. Mo le 5 awhio tangata. O le tala le whanga ina tangata I le vau. O le tala le vāwenga na whai le alii mai le 5 a reto mai a e lua. O le tala I le ola le sauni uni, ma le ola le maanga whangafo o le au soo ma le 5 awhio tangata. Ai whai le tama I titi ma whaaola. O le tala le veo le ne tama I titi whatau waa, ma alon manu malo, ma le lavea ina o ola toa tele. This story is John's version of the feeding of the 5,000 of people with 5 loaves and 2 fish. It is distinctive indeed in that John's is the only account that tells us about the little boy. Think with me for a moment. What it feels like to be a child in a large crowd. It's intimidating, it's scary, it's challenging, it might even be humbling. Here's this little boy in the middle of a crowd of Pharisees, Sadducees, big burly fishermen, rich people, poor people, 5,000 people. He's insignificant, almost as if he doesn't even exist. Is that a humbling experience? He's not just a little boy, but he's poor too. Jesus tells us the loaves were barley loaves. Barley was the grain of the poor because it was the cheapest grain. And the fish, while they were sardines, they were not famous. 2 little fish and a few slices of pita bread. This was the little boy's Lunchable. He is poor. He is a poor little boy with the worst sort of bread and a couple of sardines. When we understand this, we begin to see the power of the miracle.
The little boy was probably from a nearby village. He might have been out working in the fields or playing with his friends when Jesus came by with this large crowd following him. Jesus comes along and the little boy gets caught up in the crowd. It gets in a day and the crowd starts to stir. Some disciple named Andrew comes along and asks for his lunch. Jesus needs your lunch. At first, he's probably scared, but fear soon turns to pride. The King of heaven and earth is asking for my lunch. Then the pride turns to embarrassment as he says, all I've got is my Lunchable, barley loaves and sardines. It didn't matter. Jesus took the barley loaves and fish and fed the crowd. Maybe 10,000 people in all, and had plenty to spare. I wonder why the Gospel of John mentioned of this little boy. I'm not sure why he mentions him, but I know the little boy teaches us that even the most insignificant among us possesses the stuff of miracles. Ito tonu le nei tala mana ia, wa whaunga ina i o ane le tamaititi e whai ma awe whea o le whaalatanga. A vea le nei tamaititi ma mea whenga duenga o le tala lei ma lau langi pongi saa. E matsa whatau vaai le vaai o matsa whale tangata, le nei tamaititi le tau aloa. Ai wa vea maala o le whaolaina o le tuateli. Le whana ue, matua le nei tae au, wa o ine tātou i alo lea li le nei aso whapitoa al whanau. O ala e whamanatu mai eiro tātou lau auna i lea tua, ma tangata. Jesus took this little thing, this small lunch, and made it a feast and to spare. There are a couple of points for us to ponder on this incident as well. First, remember that the boy was prepared. It was adequate for him. He was ready. He fits nicely in with David on that count, remembering that David picked up those 5 smooth stones in case he missed once or twice. Always be prepared. Second, once the little thing was used, there was some left. 12 baskets full were gathered up. Oh, and David had 4 stones left, and Moses still had his rod. Children, you see, God can use the littlest thing and not use it up. He makes it more powerful than we could possibly imagine. Tamaiti, never discount your talents or abilities. Never be discouraged about your worth or usefulness in the kingdom. You may think you can't contribute very much, but even the small things are important in the kingdom of God. When the boy left home, I'm sure he thought he had prepared adequately for whatever he was doing. If it was his lunch at the sermon, perhaps he had intended to share some with someone less fortunate. Little did he know. O le lui fuele mo mātua le nei tae au. Ia o tō tā pena tō anganga luenga wha mātua, o le tā pena naina whanau i le tū o tino, o le mawhau ma le anganga. Wha pēr le ola wha le anganga. Ia tā pena tō anga fo i tū manga nu whasa moa, e pēr na māsani ai. O le wingan manatu, matu ai, ia au winar whanau i alo le atua, au winar whanau i ala le ainga, au winar i ala le atunuu, e poto ai, ma mau ai le ola whalufani ma le ola file e mu. O Yesu ke riso le whataita inga sili o le ola sauni uni, ma le ola o foina atu. Na ia uia ala o le matanga ma le whata waa. Na ia uia ala o ti ngā, ma le sa ataro matanga ma le whaolaina o i tātou whanau anga sala. Matu ai, awane o tō manatu maa maari tau singa ma le awa wina o whanau. O whanau mea lofa mai le atua. Ia mana tua pēr, ia tā pena le mea i tau mawha ma le whanau, o na mamau le ala. Ia manuia le asal whanau, ia manuia o tō mātua, ia tū maurvi inga le atua tō tasi. Amen. O le vinga o le atua, ua saunia, e le aonga susa, ma le atolagau.
Wa o leo wa ma wa lunga le nei aso. Wa ma ea tā pena. Wa ma ea tā pena e peo le whawhine to anga. E peo le taitai, e le ngata le taitai o le nei sauninga pa ia. A le opu tō mua foi, o le sunga to ina. E anga tonu ailo o tō mamalu. Tu lai lava i le ava ma le mingau. Wha leo ina se leo le taitai foi o le aonga sa. O moli atu ai le wha malo. Le au whai lotu ai maise le whai launga foi o le nei aso tā ua. Wha sino i o tātou walom whanau. Wha mai le manu lau ti le aso anu nafi. Le au leo leo. O tātou o tangata whai whaiwa. Ai whai mai le manatu au tū o le launga le afine le nei tai au. O loo i nei le tama. Lo ia te ia po toi a veto i lima. Mai e lau e lua. Sa whao ngā ina e le atua tangata. O wā le tāla ina o lana tāla le lei. Ai ale whi au o le nei tai au. O lo whao au ina pēa le man. Le whina ngalo le atua. Whao nā ina o tātou whanau. E ala mai ai le whi au ma le tāla le lei. Tele ngā se leo. Ia o le nei tū la. Le atu atu. Le wha e wanga lia. Bai se fo i sau diuninga a inga. Wha uma atu ai le aso sao le Lotu Tamaiti. Malo wawa tele man wha alo wha aftai. Ua sauno atu le sunga taitai le ango sa. O le awha penana papa aveloa le tātou tai au. Whai alo whatu fwoi. I le mamalu o Samoa i me sei fwoi ne. Pa i o la au whenga luenga. I au mawhai ona ma au mai le tai au. A tō silsilane lo tau au ina le purtini. I au le whaasolonga le nao le a tau mawhai atu ai ngā luenga. O le atu mamua le awanoi pa i o ainga. O le nao i eile ainga la uto whaiono. Ia a mai a so mai leo manu ma. Ia mai ana so ai lea ma i la lio. Ai le tau fia lo maua pēla vanoi no mamalu ainga. O ai ni ainga lo o fia whaia la tu tau loto. O lo maua la o tau wavano le whaasolonga le na. A mai a le whaaso ainga. Ia ona tau mwhai atu ai leo le aonga sa. Ia ona vasenga i fia. A wale wha moe moe le nei tai au i la wavatele.
Talofa lava. Buenaika. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ole afai Maria, ole afai matota lota, sakaria fafa yupueono, elele fita, elele malosi, aolo mama, lepetalai mayai lealio au. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. For you! My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. For you! Fataoto iwa fai uku ese fulu. Ole matawi leo li, ole matana leo le pato. Ia o foi le paia, ole atamai la valea. Oso nao ia. Oso nao lili o lile. Hallelujah. I allow Julius, Irene, Cassius, Smoky, Tofayono, Toy, Fua. This is the day that the Lord had made, that the Lord
Amuia e whaanoa noa. Awa no. Amuia e whaanoa noa. Awa e whaamawhanawhana I lātou. Blessed are the sorrowful, for they shall be comforted. This song is dedicated to my cousin Leiloa Amako Malepeai and to those of you who mourn the passing of your loved ones. Manaya manaya lelangi eleto e whaanoa noa pe tinga manaya manaya lelangi eleto ioni fa'a tofa how sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. Fa'alonga ile'ai manaya ole tuanai afaya mapulea Fai mai ona vai ma na naya ona la savali ai e pei oni aro le toya ioni fa'a tofa Whawhetai lea lofa lea tua, ua tātou aulia mai lea sosa pae pae, ua whaasino mo'i mā tole whanau. Awa ua whaapea lava, ona alofa mai lea tua ele lalolangi, ua ia au mai ai lona tali e toa tasi, ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whaavavau. For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. Ia o tō vivi'i atu I lea li'i, a wā e lelei o ia, a wā e whaavavau lava lona alofa. Sauni atu I tātou nei, le whawhetai lo lelei, o lona lofa e tumau, ele lili ue whawavau. Ele liliu e whawavau o ia ua tau si pea mai. Ma leo leo ia I tātou o lona lofa ua tumau. Ele lili ue whawavau
le liliu e whavavau na ia wina mai Yesu e la vea ia te i tātou olo na lofa ua tu mau ele liliu e whavavau lene ia tātou whawhetai i le ua lofa te le mai ia whamanu mama whauwhau i lona lofa whavavau ua ia peso aso ani mai i e tinga mai vai vai o lona lofa e ele lili e whavavau ele lili e whavavau na ia wina mai Yesu e la pea ia te i tātou olo na lofa ua tu mau ele liliu e whavavau lene ia tātou whawhetai i le ua lofa te le mai ia whamanu mama whauwhau i lona lofa whaavava au. Ia manuia le au auna le atua, whaapea o tau mātua, ai ola fo'i mā tole whanau. Happy White Sunday, be nice to your kids. Yeah.
le tusi pai e matatalo ya soma, tatalo ya soma, tatalo ya soma. Tatalo le tusi pai e matatalo ya soma, ona tupu, tupu ailea, ona tupu, tupu ailea, ona tupu, tupu ailea. Tatalo le tusi pai e matatalo ya soma, ona tupu, tupu ailea. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, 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 and you grow, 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 and you grow, grow, grow. Don't let you spy every day. Ia whamarulua tulava le malu le paia. Wa le lopo fe le tama le tama alua e ona whanau lea. Ia e usi mai lau mai mua malo sirisira. Wonderful, my Tassie. Wonderful, my Tassie. O upu tolima. O tani yesil. O tani yesil. Psalm 119, verse 105. The word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Oi ho kahi kuula hulali ku ho hau oli pia kalineo mai hele aku e noho mai e aloha no ya oe. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. With thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which suppresses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Are you tired of chasing the rainbow? Are you tired of feeling alone?
se tale tua I aso malava e leo noa ana vi inga I longa tu. Mita longanga I lea li'i. E faa longa iai e ua poponga ina. Halawa to wea. Ia faa ne atu I lea li'i faa tasi ma au. Ma ia tata mi fi'i faa tasi ia tuafa. Thankful for my family, I'm thankful for my friends, I'm thankful for the things I have, the thank yous never end. What are you thankful for? What are you thankful for? What are you thankful for? Jesus! What are you thankful for? What are you thankful for? What are you thankful for? Jesus! I'm thankful for my family. I'm thankful for my friends. I'm thankful for the things I have. The thank yous never end. Oh, what are you thankful for? What are you thankful for? What are you thankful for? Jesus! What are you thankful for? What are you thankful for? What are you thankful for? Jesus! Mafana we ina mai fa ta. Pani? Ote a o atu yata o to ia mata ta'u I lea li'i. O wala tinata o manao ile ola. Paua loto tele one aso. Ole tua kokolima. Ie apa lo samanga lo sina. Ina ia pa leba ai o oso. Ile nuho la afo ina maine li o tuai le oi. Honor your father and your mother so that you may live long in the land
testing, testing. God is good. All the time. Elelele atua. Taimi uma. Ia e avatu lima fata alofa avea o e fai masui o le fai a onga ale masenga la iti. Ia o tau tanga e atu le masenga la e tu mai le onga tutonu. Ia e lalo le taitainga po le fai a onga foi o le tina ia princess tau fa. Ia male tama oile ai. Male atali ia ai lao to Faeono Junior. Ia fatasi ai male lango. Ia male fau tua foi ale tinato ina ia tinato ina malolo ia tun fai eliapo. Ia masio foi tama i fai a onga. Ia kala lumakua mangua. Fast he follow seat belt. Wa I say si ke ua quarantine ai le quarantine ya sauni wasenga laiti o ko waso ange o ko wa kamika le kingdom of Jesus. Ya usin my mo la fa fonga wasenga laiti sauni Etamu Yesu! Le manu Samoa e bumalu fai. Le manu Samoa e bumalu fai. Le manu Samoa le wa o saule. Sisi manu le atu lau. O saule male mea ato. Los ato e paata mai so ese manue winga ese le manu Samoa oh my Samoa Fasenga laiti sauni Tolu, 5, 4, 3, 2, 1, fitu aso ole 4, 4.
Ia, malo lava le on sai. Ia, e mau mai pia lo nofo, o le vasenga fio lolo leo le a tau mawhai atu. O le mātou talapu pu'ule nei, ia te bora le barofeta whawhine, o le whamasino Tamaiti fo'i. Ne tauta ua te bora ono o lono Lotu Tele. Usi lau mai moa ma lau wha awhawhonga. O te pro o le whamasino, o le barofeta Tamaiti, o le fita tau, ma o se tina o Lotu Tele. Nā te laile tō ia te pora, e tau ia barako, e alu e tai iau ia Israelu le taua. Barako! Barako! Ua whining alu le tua e te tai te ia au a Israelu e tama ia pino le tupu o kanana. Ai whawhewhea ono au taita ia le nā au tau. E tō te le au tau ia pino. Mana kariota. E te masala salu le upu le tua.
A whai te o mau. O te anu lava. A whai te leo mau. O te leo anu lava. Parako, e te le whaalonga mai, o le upu e nā, mai le lei e tua o Israelu. Yo te pora. O whalongo atu. Ai ese le loa. Ese foi le whaatino. Sa parako, se mat ngā te tele. Ulei, ata o mo oe. Ai le whai ma o le vinga. A ma lo Israelu. E tu ina atu e le vinga I le fine. Ai e tau ma lo si te e le fili. Awa lava ne e wha ai vai vai. Ai e tau ma leli I o e aonga tu mau. Ai e tau ma lo si te e le fili. Awa lava nei e wha ai vai vai. Ai e tau ma leli I o e aonga tu mau. Ua tūpārako, ua mā, ua nā o le lue lona ulu, pei ue oe atu ia te pora. A o loo nonofo mai lana au tau I tua atu. Whaasanga atu loa parako e wala au lana au tau. Fita! Haa maluma! Amila tau! Ua manau parako. Ia te o tau ngau tau. Ua taone le taua, ua te tele lava. Ona sola mai, lea o se sera. E su e se mea e mapuai. Ua tau mai, ua tau mai I le whale ia o Iaeli. Ma fesili I se vai ma se mea e nofo ai. Afe mai. Au e te fefe. E lei loa mai oe se isi. Lau ipu vai lea. Whawhitai,
Sao, taoto i. Ao e te popole. Fai sao moe, o le au fioe I le ie. Whawhetai, vai atu nei sao seisi, sau o moe tasi. Ua whaalongo atu ia Eli, ua tā ngulu leo tele se Sera. O na alu lea, au mai le sa mala whau. Ua tutui I lona mā nifi nifi. O na oti ai lea o ia. O na oso ai lea o ia Eli I le fia fia. Ia pi ia le li le atua Israelu. Awa, ua ia tuu ina mai. Lo tato fili o tato lima. Victory, victory shall be mine. Victory, victory shall be mine. If I hold my peace, let the Lord fight my battles. Victory, victory shall be mine. Power, power shall be mine. Power, power shall be mine. If I hold my peace, let the Lord fight my battle. Power, power shall be mine. Jesus, Jesus shall be mine. Jesus, Jesus shall be mine. If I hold my peace, let the Lord fight my battle. Jesus, Jesus shall be mine. Victory, Jesus shall be mine. Victory, power, Jesus shall be mine. If I hold my peace, let the Lord fight my battle. Victory, power, Jesus shall be mine. If I hold my peace, let the Lord fight my battle. Victory, power, Jesus shall be mine. O le mātou tala le nā, o le lui I le olanga o le neiti nā, loto tele ma le wha tua o te pora. Po o le a le whaingata, no o lava I le te wha o le tawa. Ai alu lava, ona ole tali tonu I le lea tua. E te le tami tātou te māsao salo ai, ai maise pe a whea ngai ma whaingata o le olanga. Ai whai mai le tuspia, a whai e au le atua ma I tātou. Uai se whai sangatau mai. Ia a vea tātou, uma ma fita tau manu ma alo. Ia manuia le nei aso sa pai pai, soifo. Follow
Greetings from the Vasenga Matsua. On behalf of the teachers, myself, Lohina Longolel, and teacher Fauila Tofayono, as well as teacher Debbie. Our class, actually, I wanted to say this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So we should be cheerful because only one time throughout the year are you able to celebrate your children. So we thank you for your presence here today. They've worked so hard to be able to present to each and every one of you guys. So our theme, our presentation that we wanted to do is spoken words. It's a combination of Evangelia as well as the message. But what we wanted to be able to, send out to our parents was these children, they want to be led by the Spirit so that they'll be used for His gospel. See, some of us say, how do we do that, right? The world we live in today, these kids are easily influenced by social media, by the things that they watch. It's dragging them to live the worldly living. But that's where we, as parents, as our church community, we need to come together to be able to build their foundation, not upon us, but on God's word. If we want that solid foundation, it has to be God's word. Some of the verses that I mentioned is 1 Corinthians 1:9. God is faithful, by whom you were called into the fellowship of His Son, Jesus Christ our Lord. So us parents, us church community, we need to teach our children so that they would be able to understand. In 2 Timothy chapter 1, verse 9, it says, who saved us and called us to a holy calling, not because of our works, but because of His own purpose and grace, which He gave us in Christ Jesus before the ages began. See, when we instill God in our children, they don't have time for the worldly living because they're filled with the Holy Spirit, and that's what they yearn for. Once they receive and once they truly know and understand what John 14 verse 6 means, Jesus said to him that I am the way, the truth, and the life, and that no one comes to the Father but only through Him. Can I get an amen? Amen. Who truly believes in that verse? Instill that within your children, because if they know it, they gain the knowledge. They don't depend on their own ability, but they start trusting and believing in God. And what happens? God utilizes them, just as it says in Mark 16 verse 15, and He said to them, go into all the world and proclaim the gospel to the whole creations. Parents, church community, your children want to be used by God's work. Let them be used. Utilize them by instilling the gospel. Let them build their foundation not on your words, but God's words, so that they would be able to grow and never waver from anything throughout this life. Thank you and God bless. Vasenga Matsua Sauni. Spirit lead. Why am I such a failure? I stay up every night studying and do my homework. I can never get the grades my parents want. I'm such a disappointment. I just feel like running away. But I haven't left my parents. They're gonna be so upset. Lord, I need you. I need your help. Help me focus. I'm so tired of everything. I'm tired of everybody. I'm tired of people telling me I'm okay. I'm tired of thinking that I'm okay. I feel like I'm in a deep plateau I can't seem to climb out of. I feel like I'm not heard. I'm not seen. Nobody listens to me. Nobody chooses not to listen to me. It's like I don't matter anymore. Lord, I need you. I need your guidance. I
may be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I found you in the mystery, and oceans deep. My faith will stand. Your ways abound in deepest waters. Sovereign end will be my guide. When feet may fall, our fears surround me. You never failed, and you won't stop now. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me. Spirit, lead me. Spirit, lead me. Take me deeper. Take me deeper. Take me deeper into you. Thank you, Jesus, for saving me. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Jesus, for I'm not ashamed of your gospel. Fata o tumata upu e tolu fai upu e lima ma le ono. Ia e fatu suele li ma lo loto atoa. Ai awa zi whalangolango I lo lava atamai. Ia e mana tua o ia e yo wala uma. O na whaatonuina I le e ia lava o wala.
Yesu le ola, Yesu ole tala, ole nganga. Your love has taken over me. 'Cause I got to depend on you. I've got confidence in you. In you, oh Lord, I put my trust. Your love has taken over me. 'Cause I got to depend on you. I've confidence in you. In you, oh Lord, I put my trust. This is my season of increase. I am lost in your love. Your mercies endure forever. Jehovah Adonai. You know that let me. You know that let me. You too that let me. My life will be the same. You know that let me. You know that let me. You too that let me. My life will be the same. Your love has taken over me. Oh yes. Father, I depend on you. I have confidence in you. Yes, I do. You, oh Lord, I put my trust. Your love has taken over me. Father, I depend on you. Make it up for now. I have confidence in you. You, oh Lord, I put my trust. Oh yes, you cover me. Under the canopy, yes, Lord. In me security. I am the righteousness of God. Oh yes, you cover me. Under the canopy, in me security. I am the righteousness of God. Sau statement fa o matu leo se matu tala. Ai ole, se tau mwhainga fa le lava le na. A wā foi le fa moe moe le nei tai au ma le so. Wā, tau mwhaia tuai le aonga sa. Ai me sei foi le sunga le tautai ma la ainga whaia aonga. So se fa moe moe lava te tau fie le atotoa. Ai o la matu te talo to tuli ilu mo le tua. Ia na te fa atotoa ina la matu le lava ma le fa tau waa.
O le tatalo lava ia le leo le ne ekalesia. Ia veo te walo ma ta whanau. Ia lato tutu mai le lumanai. Au le lumanai e ta pena nei. E pēa na iei le a ngā luenga o le tātou toto o le nei aso. Ia e pēa na lui tauina i tātou e misei fwoi le pasenga mātutua. O le fia whao ngā ina o tātou whanau. O lo ngā lala o tātou whanau i le fia whao ngā ina. Ia o te tāwhi. Ia o tātou lava ia tuto. Nā le whaasusu. Ai tātou lango lango ma tō tutuli i le tua. A wale whaatupuina o le whatu lea. O le atau mawhai atu se mātou whaevangalia. A mai ele mātou whaevangalia lea. Ia ana mawai lea le awa noe le mamalu a inga. Le mamalu o mātua. Ia e peona māsani eile nei e kālesia. E awa se what, e ui ana whatau wha. E awa se wha loalo e ale le whaulanga. Mawai le awa noe le mamalu le kālesia mātua ma tātou uma. Ia o mai e wha ulo tō walo ma tātou whanau. Ia ma moli atu ai ma se tātou anganga whaafutai. Au le a wha umatu le wha moe moe le ango sa. E ala ia mātou whaevangalia. Oh, you too, please. See you. Just
mercy. Thank the Lord for the thing when Him do. Set me up and kept me from falling. Now my life is strong to brand new. Make me jolly, shake body, everybody don't stop. We go there. Hail your name, day by day. On the way, we go there. Hail your name, day by day. On the way. See my life from balling, all the money piling. Tell me no more, darling. Like the eagle, I'm soaring high. No more delay, oh delay. Oh wait, we be going higher, forward ever. Look, backward never. Oh, bella Romeo, Ijotia, Ejomiko. So we gonna thank the Lord for His mercy, thank the Lord for the thing when Him do. Set me up and get me my falling. All my life is on the brand new. Hey, make me jolly, shake body, right it. Yeah. Hail your name, day by day. On the way, we go there. Hail your name, day by day. On the way. So hard to reach when I cruise around the town like I'm president. I am first class. Check my ride, get blessed every time when it's alright. You can check my seats, get top there. You the big is the way you live, living large is the way you be. Every time, summertime when I'm on the beat, looking out for the souls and I'm gonna reach. Jesus got so much swag, deep now you know, so I ain't gonna brag. Cause He's got my back. We Hail your name, day by day. On the way. On to the next one. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Little things save many lives. Tasiani isa ia valilona sa. Pai nga luenga le tau le. Sa maua le tau le e le pua ba. Pa tumu le valilona ba. Koi mai le te maloa. Ola na whanau e abre ba e whangoto. O kole i le pua le ba. Koi mai le whanau i le pua. E naure, maloa e maloa. Ora vese e leki tongile te maloa. Oare ngā
for being utilized and being used for the glory